Nyang hireuen lôn, ureuëng dayah jameun leubeh bagaih malem ngon ureuëng dayah inoe. Nyoe aneh, pakon aneh? Karena perjuangan ureuëng jameun leubeh brat daripada perjuangan ureuëng inoe. Kamoe jameun, peulom reutak-reutak watée manyak-manyak lôn, lôn kalon ureuëng jak beuet jameun. Nyan abéh watée bak magun kôb jah abéh watée. Peue lé mita kayée, ngon kayée. Ha, mita kayée, lheueh nyan peulom musém ujeuen sit kayée bulut. Putôh kayée lom. Óh lheueh nyan bak peuudeb kayée nyan meuhana teuoh hai udeb jih. Ha, nyan taeu teu ureuëng jameun. Asai kai dapu nyan na jambo jameun, jungkat-jungkat, jungkat-jungkat, jungkat-jungkat. Jungkat-jungkat. Nyanjang, nyanjang manyak, lagée ureuëng sujud. Ulée miyueb punggong watée. Rupa jih teungoh geuyueb geupeuudeb apui. Nyan bak peuudeb apui nyan sijeuem. Óh lheueh nyan lom, ha, pakek kèh, kèh jameun. Hana kèh gah lagèe uroe. Kèh jameun keu gah, na aneuk kèh, keu batèe kèh. Nyan sak gapeue, pasoe minyeuk gah, nyan lampu. Nyan lampu. Nyan tapeuhu untuk pudeh u lé phon. Nyan habéh watèe ubena nyan, cèt-cèt na hutan, cèt na hutan. Keuleubut deungon cèt-cèt ka sangkot. Ya. Ka meusangkot. Ha. Ka meusangkot, ka meusangkot je, bita bintéh ju, crah, wak bintéh. Nyan habéh watèe ubena bak buhu-buhu apui nyan. Nyan teuk ka habéh batèe kèh, ka habéh. Ka ilôp batèe kèh, teucèt ka hana. Ka payah weng, weng lom. Ngon goe, kèh goe weng. Nyan laloe gata. Manoe crông ie. Teulat tamanoe, ka habéh ie. Nyan pih dari teumpat manoe ngon bilék jiôh bak jak. Jiôh bak habéh watèe lom bak jak tapak. Hana sanyoe lagèe uroe nyoe. Bu biasa ngon keu masin. Tapi malem geuh. Nyoe uroe nyoe macam fasilitas. Dumpeue fasilitas na. Ha. Nyoe uroe nyoe listrik. Nyoe jameun kan panyöt teurungkeng, panyöt cilot. Nyoe lam bilék sit panyöt cilot. Ha. Nyan pih nyoe na ngon nyang batat, tanyoe tapeuudeb jih ipeuleuen. Iproh, iproh. Cerita jameun lé Abu peugah dari Abu Haji kan. Ladôm si meupanyöt dah ya. Man bintéh-bintéh peuleupeuek meuria, na panyöt blah déh. Geukuak peuleupeuek meuria, cahya blah déh, baca kitab blah noe. Nyoe batat blah noe, iproh di dalam. Kalon lé, siat lé, iproh blah déh, blah déh. Nyoe kan tinggai bak bintéh, hu ju keudeh. Hana hék peuudeb panyöt teurungkeng, hana rhot kawoe, hana sapeue. Arti jih full meunyoe untuk ilmu pengetahuan. Fasilitas semakin hayeue. Jadi, meunyoe uroe nyoe ubé buet hai tem malem aneh. Nyoe han malem jameun nyan aneh, bah. Tapi nyoe uroe nyoe hai tem malem, nyan aneh. Nyan pih ada nyang peue sebab. Cuman nyoe ya ubé buet ada taperiksa seumangat kureueng. Seumangat juang kureueng. Maka lam hal nyan uroe nyoe, kiban cara tanyoe nyoe nyang kajak beuet-beuet nyoe, ikutlah gaya para sahabat nyang neudidik lé Rasulullah. Dengan ilmu pengetahuan nyang neuwarisi lé Rasulullah nyang na di lembaga-lembaga nyang geukelola lé ulama nyoe, tanyoe menjadi manusia hebat, sukses, pengukir sejarah. Bisa memperkuat agama. Nyoe nyang peureulée. Maka ikot Rasulullah. Peue sebab kesuksesan Rasulullah dalam perjuangan? Karena na fondasi yang paling utama yang membuat sukses di dalam mendakwahkan kebenaran dan ilmu pengetahuan. Pertama, kepribadian Rasulullah, yaitu akhlak dan perilaku Rasulullah yang membuat ureuëng tertarik peue nyang geumé misi lé Rasulullah. Ileumé nyoe geutanyoe i dayah nyoe, jangankan treb tabeuet, 4 thon nyang ka jai ileumé teuh. Uroe malam tameuhafai. Uroe malam geugembleng, hana tawé-wé. Kon lagée sikula cuma 6 jeuem siuroe. Kôb jai ka ileumé. Lam ulée. Nyang susah teuh hana hi. Hana hi. Bai woe gampông, jeuet ju keu ureuëng gampông lham ju. Hana meutateupeue pih na jak beuet. Ubena ileumé nyang ka meuthon-thon teuba. Disfungsi, gadôh fungsi nyoe nyang cukup rugoe. Padahai ileumé-ileumé meupék ilée teuh 7 thon nyan, 4 thon meunyoe untuk ureuëng gampông cukup bermanfaat. Apabila iduek bak manusia punya kepribadian yang anggun, punya kepribadian yang berakhlak, punya kepribadian yang menarik. Uroe nyoe reuloh Islam, hana gét Islam, kon karena Islam, tetapi karena Muslim. Jadi kalon akai ureuëng Islam, ipike Islam, Islam hana gét. Nyang bak kafe, le keunong peungeut bak ureuëng Islam. Ipike Islam hana gét, padahai ureuëng Islam brok akai. Karena ileumé nyan persis lagée ureuëng meukat makanan. Nyoe geutanyoe tameukat peucai, jaroe meukurab, nyan kheun hana mangat peucai. Luwat ikanai kalon jaroe meukurab. Mangat-mangat that peucai, tapi nyang pih peucai meukurab jaroe. Nyan luwat mutah keu peucai. Pu peucai mutah keu jaroe ureuëng pih. Akhir jih, ilmu pengetahuan Islam nyoe menjadi tenggelam karena berada di tangan-tangan yang tidak punya strategi mendakwahkan ilmu sebagaimana strategi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah, ureuëng Badui nyan watée geupeu Islam, kon geupeuleumah carông droe Rasulullah. Tu ureuëng Badui u rumoh. Ya. Ureuëng Badui tu ureuëng, hai ureuëng awam, ureuëng bangai, ureuëng gampông klek-klok ideh. Jak bak Rasulullah. Ileumé nyang na bak Rasulullah, ileumé lewat nubuah, hana soe keuneuk tandeng. Jalur ileumé nyang trok bak Rasulullah lewat pangkat nubuah. Luar biasa. Tetapi ureuëng menarik ke Islam karena melihat perilaku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Trok bak Rasulullah phon ilée. Ha, geusambot dengan kata-kata yang santun, dengan tutur kata yang lembut. Oleh nyan geupeujamé, geukalon lé ureuëng Badui nyan. Gét that akai Rasulullah, luar biasa menarik. Hana itanyong ileumé nyoe, ileumé jih pun itanyong, hana meuteupeue pih hana iteupeue, kiban itanyong. Saban itanyong baru tateupeue teumanyong, ka tateupeue hana tateupeue. Ma ureuëng lheueh hana geuteupeue, hana geuteupeue, hana geuteupeue, peue itanyong ma. Tapi yang mempengaruhi kalon pribadi Rasulullah, begitu santun, begitu memuliakan tamu. Anggun, indah, menarik. Langsung iwoe ju keudeh Badui. Ka lheueh kukalon Muhammad. Kukalon Muhammad. Oh, luar biasa. Sangat tersentuh hati. Dudoe peue kheun, droe ku ka kutamong Islam. Nyoe tanyoe mandum ka jeuet tatamong. Rupanya, gaya Rasulullah membuat Islam itu semakin indah dalam pandangan umat, dalam pandangan manusia. Maka strategi nyoe uroe nyoe icok lé musoh-musoh Islam. untuk idakwahkan agama non-Islam. Sehingga takalon le that ureuëng Islam geubalek agama karena bantuan saboh bungkôh Supermi. Di saat geuhnyan deuk hana pat pajoh bu, trok ureuëng kafé, ijak bi mi. Ya, hana ipeugah jak tamong Kristen, hana ipeugah jak tamong kafé. Ibi mi sagai. Nyan teungoh deuk. Hatinya tersentuh. Akhirnya, peue mantong nyang diajak lé ureuëng laén terpengaruh. Tanyoe na tabaca lam majelis, lam Majalis Saniyah, tabaca lam kitab tasawuf. Ahsin ilan nas tasta'bid qulubahum. Berbuat baik kepada manusia, kamu bisa memperbudak hatinya. Jeuet keu lamiet tanyoe jih. Di saat tanyoe berbuat baik, tabaca ayat, tasurah lom. Tetapi, kadang-kadang sikap dan perilaku menyakiti hati manusia. Teuda peugah haba ka sakét até. Nyan adak beubeutôi that tapeugah lé nyan hai ija deungoe, nyan hamé eu teuh. Sabab watée hamé eu ureuëng haba-haba hamé eu.